Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Салам алейкум, шииратдал рикӀ алай чи стхаяр ва вахар. Къе чи районда кьиле физва шад мярекат. Мярекат бахшнавайди я чи рикӀ алай шаир Абдуселим Исмаилован 70 йис дидедиз хьайидалай кьулухъ ихьтин юбилей мубарак авун патахъай. Гьелбетда, чи мярекат ачухунин сифтегьан гаф гузва Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Тапар ийин чна. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Абдуселим Абдуселимович, къе чи районда фикирар садна вири юлдашри, чи агьалийри, чӀехи чи ватанэгьлидин, чи райондин агьалидин Абдуселим Абумуслимович Исмаилован 70 йисан юбилей шад гьалара къаршиламишзава ва къейд ийизва. Сифте нубатда хсуси жуван патай, собранидин, депутатрин собранидин патай ва администрациядин патай за квез, Абдуселим Абумуслимович, куь хайи югъ, куь юбилей рикӀин сидкьидай мубаракзава. Чаз кӀанзава квехъ мадни чӀехи агалкьунар хьун. Чаз кӀанзава куь сагъ-саламат яз яргъал уьмуьрдин иеси хьун, куь гъиликай хкатзавай эсерар гьар са лезгидал агакьна, гьабурукай менфят къачуна, гьакӀ язни мадни идаз цӀивал, дурумлувал гун чи мурад язва. Абдуселим Абумуслимович кьетӀен хатӀ авай чи чӀехи шаиррикай сад тир, халкьдин писатель тӀвар ганвай зурба шаиррикай сад язва. Адан гатӀунна сифте вичин эсерар кхьиз, аялриз бахшнавай шииррилай хкечӀнава чи агьалийрин, чи инсандин, агьалидин, инсандин вилик акъвазнавай месэлаяр къарагъарна. Гьабур аквазвай инсандиз адан уьмуьр, адавай гуж жезвай татугайвилериз дурум ва маса месэлаяр ахтармишиз инсанрал агакьарун, има чна кӀелзавайбуру дамахдивди кьабулнава. Адан кьетӀенвал ам я хьи, неинки шаир, неинки гьикаячи, гьакӀ драматург яз гзаф эсерар чи театрдини сегьнеламишнава. Чна адаз къимет гун чи фикир туш, къимет гудай пешекарар ава, и залдани ава, къимет гунни авурди я. Са шакни алач, гунни хъийидайди я Абдуселим Исмаилован эсерриз, амма са бязи алимрин тӀварар, адан эсеррал машгъул тир, эсерар ахтармишнавай тӀварар кьуна кӀанда. Ам Ражидин Гьидаятович Гайдаров, Агьмедуллагь Гуьлмагьамедович Гуьлмагьамедов, Рагьим Мурадович Гилбиханов, Салигь Муслимович Шабанов ва вичин къелемдин юлдашар тир Ханбиче Хаметова, Алирза Саидов ва гзаф-гзаф чи творческий интеллигенцияди, алимри, шаирри къимет ганва ва са шакни алач, гунни хъийида. Абдуселим Абумуслимовичан ктабар чаз чизва. Чна адаз талукьарна мярекатар районда тухванва, тухун хъийида. Чи дамах я чи райондин агьали яз халкьдин писатель тӀвар гун ва чи арада чахъ галаз санал вичин юбилей къейд авун. Има хъсан месэла я. Адан ктабар Абдуселим Исмаилован чаз чизва, гьам чӀехи кӀватӀалар, са шумуд цӀудралди ктабар акъатнава: «Яргъи руш», «Кагьрабаяр», «Эмина эверзава заз», драмадин эсерар «Чигали», «Зиярат» ва маса цӀудралди акъатнава, гзафбур сегьнеламишна авунва. Абдуселим муаллимди гьакӀни чи райондихъ галаз алакъа хуьз, райондикай кьве телефильмни акъуднава. Гьабурукай сад иллаки чи халкьди, шаирри машгьур авур «Чил» лугьудай телефильм хушвилелди кьабулнава. ГьакӀ чи зурба лезги литературадин буба тир Етим Эминан вич, гьадан къамат, гьадан шиирар раиж авун патал, гьам халкьдал агакьарун патал гьадан зурбавал, бегьем зегьмет чӀугунвайди чаз чизва. Фондунин руководитель яз, гьадан сур алай чка жагъун, лишанлу къван кутун ва маса Эминахъ галаз алакъалу месэлайрик гьамиша вилик квай инсанрикай сад язва Абдуселим Исмаилов. Гьавиляй и вири месэлайри чаз ихтияр гузва Абдуселим Абумуслимович Исмаиловаз кьетӀен къайдада гьуьрмет ийида, лайихлувилер къейд авунва гьукуматди. Чи мурад-метлеб сад язва, гьадахъ галаз ацукьун, са гъвечӀи эдебиятдин ким хьиз и мярекат тухун. Жуван ихтилатар заз акьалтӀариз кӀанзава Абдуселим муаллимдин, чи чӀехи шаирдин цӀараралди. Камалдин гъиле къалханни тур яз, квел даимвилин замин жеда зун. Квел къвезвай рикӀин тӀалар жувал кьаз, Сулейман, Эмин, Саид жеда зун. Сагърай. Мад сеферда мубарак. Залай хъсан гафар, Абдуселим Абумуслимович, чи ихьтин тебрикдин чарче кхьенва. Им ча за тӀалабда квел эвичӀун, квел агакьариз кӀанзава. Идахъ галаз сад хьиз чи халкьдин гьуьрмет яз са гъвечӀи хьтин конверт чал квел агакьариз кӀанзава. Ахпа идахъ галаз сад хьиз чна районда ихьтин тӀвар ганвай сят, ма, распоряжениедал акъудна, сифтегьан сят гузвайди районда, гьамни чал квел агакьариз кӀанзава. Чухсагъул. И мумкинвилерикай менфят къачуна, инал мукьварал чи Зульфикъар Къафланован 60 йисдин юбилейни хьанва. Зульфикъар Шихнесерович чӀехи шаир, чӀехи зурба кас язва, чи Самур журналдин даях, панагь язва. Гьавиляй чи халкьдин патай, чи агьалийрин патай Зульфикъар Шихнесерович, квез гьуьрмет яз са гъвечӀи хьтин чухсагъулдин чал ва конверт агакьариз кӀанзава. Квез мад сеферда мубарак хьуй, мадни чӀехи. Чухсагъул. Гьуьрметлу дустар, хъсан ихтилатдилай гана, гьелбетда, чаз мани багъишиз кӀанзава Абдуселим Исмаилова гафариз, Падишагь Кеберова гьавадиз. Вири уьмуьр вун паталди. Тамамарда Дагъустан Республикадин лайихлу артист Омар Меликова. Азиз дустар, чна гьелбетда шаирдикай, адан уьмуьрдикай, адан яратмишунрикай чаз чир хьана кӀанда, чаз чир ийизвайди я. Ну, мад са сеферда чна яб акалайтӀа, мадни хъсан кӀвалах жеда. Гьавиляй чна сегьнедиз теклифзава шаир Абидин Камиловаз. Буюр. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, чна къе чи шииратдин буба СтӀал Сулейманан ватанда ихьтин зурба яратмишунрин ксари межлис кьиле тухузва. Чна квез чи хвашгелди лугьузва ва чи СтӀал Сулейманан чилел куьне и йикъар шаддиз, менфятлувиликай тухудай дашак галач. Гьелбетда, Абдуселим Исмаилов тийижир кас авач. Дагъустандин халкьдин писатель лагьай еке тӀварцӀиз лайихлу хьанвай инсан, иллаки чи яратмиш жезвай инсанриз адан уьмуьр, адан яратмишунар фадлай таниш я. Куьрелди за гила кӀватӀ хьанвай инсанриз чир хьун патахъай са кьве ихтилат ийида. Алай йисуз лезги эдебият вилик тухунин вичин еке пай кутазвай, бегьерлувилелди кӀвалахзавай заририкай сад тир Абдуселим Исмаилован 70 йис тамам хьанва. Ам 1947 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан райондин КӀелехуьре хана. Ада Уружбадин юкьван школада, Дагъустандин университетдин филологиядин факультет куьтягьна, мектебда, Лезги радиодин ва Коммунист газетдин редакцийра кӀвалахна. Алай вахтунда ам Дагъустандин писателрин союздин литературадин журналдин кьилин редактордин заместитель ва лезги чӀалалди акъатзавай Самур журналдин кьилин редактор я. Абдуселим Исмаилов лезги литературадиз сифтедай, ина лагьайвал, аялар патал эсерар теснифзавай шаир яз атана. Гуьгъуьнлай ам чӀехибур патал шиирар, поэмаяр, гьикаяяр, повестар ва сегьнедал эцигдай драматургиядин эсерар кхьинани элячӀна. Ам Кагьрабаяр, Чилин бахт, Яргъи руш, Чигедин стӀалар, Вацран мичӀер ва маса ктабрин автор я. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин гьукуматдин музыкадинни драмадин театрди адан чигайли КӀвал хъиткьинна, Дустагъда мехъер ва Къарачияр сегьнеламишна. Абур тамашачийри еке хушвилелди кьабулна. Бегьерлувилелди кӀвалахзавай зари тир Абдуселим Исмаилован эсерар мукьвал-мукьвал Самур журналдиз акъатзава. Кьилди къачуртӀа, алай йисан и журналдин вад лагьай нумра санлай Дагъустандин халкьдин писатель Абдуселим Исмаилован уьмуьрдиз ва адан яратмишунриз талукьарнава. Адан яратмишунрикай, яратмишунрал рикӀ алайбур авай, адакай менфят къачуз жеда. Уьмуьрда активный тереф кьунвай, хайи халкьдин гележегдихъ рикӀ кузвай инсан ва зари тир Абдуселим Абумуслимовича алатай асирдин 90 лагьай йисара общественный бинерал алаз Самурдин сес милли каналда вич ведущий яз кӀвалахна. Ада режиссёр Къурбанов Фетягьахъ галаз санал тарихдинни этнографиядин ругуд фильм гьазурна: Гаран надежд и откровений, Земля воспетых поэмий ва масабур. Абур лезги ва маса миллетрин халкьарини еке разивилелди кьабулнай. Абурун таъсирдик кваз а йисара яратмишзавай кас яз зани «Гуьгъуьне хуьрер» шиир кхьенай. Композитор Къагьриман Ибрагьимова ам таъсирдай манидиз элкъуьрна. За и кардални дамахзава. Аял вахтара вич къекъвей дагълух хайи КӀелехуьруьн жигъиррихъ, яд хъвайи чар булахрихъ, некьияр тӀуьр къветер къекъвей гуьнейрихъ, дагъдин михьи гьавадихъ, вич шегьерда аваз гьамиша вил галай шаирдин цӀигенвал адан эсеррайни ачухдиз аквазва. Мисал яз адан са шиирдин цӀарар гъиз кӀанзава заз. Зи хайи хуьр, экъечӀ хцин къаншардиз, метӀер ягъин, чан кумачир къванериз, аран вацӀун гьамга яд хьиз яшар физ, гьайифдин пар хупӀ залан я къуьнериз. Шаир, гьикаячи ва драматург Абдуселим Исмаилов, Дагъустандин писателрин союздин правлениедин секретарь, лезги писателрин секциядин регьбер я. Гзаф йисара намуслувилелди ва бегьерлудаказ кӀвалахзавай, заридин лайихлувилериз гьукуматдини еке къимет ганва. Ам Дагъустан Республикадин искусствойрин лайихлу деятель, Дагъустандин халкьдин писатель чӀехи тӀварарин сагьиб я. Алай йисуз вич дидеди хайидалай инихъ 70 йис тамам хьун тебрик авунихъ галаз санал, чаз, чи баркаллу районэгьли, са къелемдин стха Абдуселим Абумуслимовичахъ чандин мягькем сагъвал, яргъал уьмуьр, хизанда бахт-берекат ва яратмишун рекье мадни еке агалкьунар хьана кӀанзава. Чи юбилярдикай куьруь гаф заз шиирдин цӀараралди акьалтӀариз кӀанзава. Ви далудихъ са къелемдин дустар дагъ хьиз гала дуст, шииратдин жуван къирят на виликди гьала, дуст. Чухсагъул. Азиз дустар, заз къе хвашгелди лугьуз кӀанзава чи виридан патай. Лезги шаир, чӀехи шаир Ханбиче Шихрагьимовна Хаметовадиз, чи лезгийрик квай сад лагьай Дагъустандин халкьдин шаир тӀвар къазанмишнавай. Буюр, Ханбиче бах, и патай ша, за тӀалабзава квез и патай тун. Гьуьрметлу зи багъри жемят, фадлай вил хьанва, мукьвал-мукьвал эвелдай къведай тир зун. Гила яшарни хьанва, ахпа гьукуматарни дегиш хьанва, вири маса патахъ, маса жуьреда физва. ГьакӀ хьайила ахьтин кьезилвал къарагъна къведай ахьтин мумкинвилер амач, тӀимил жезва. Къе атунал, къе куьн атуна, акунал зун гзаф шад я, фадлай вил галай. За идалайни чӀехи залда гзаф мадни чӀехи жемят жедатӀа лагьана, вири акваз кӀанзава заз. Гила мад акьван чӀехи зал кӀватӀ тахьуниз килигна, амайбурни вири акун патал са гьафтеда акъвазна кӀанда. Вири аквадай. Ахпа Майрудинан ахъайдач зун. За лагьана, вуна теспачавал къачумир, зун отпуск къачуна атанвайди, заз вахт ава. Ахпа ви сусариз са къаривални къалурна, тахьайтӀа абур дадалмиш хьанва лагьана за. Акъвазна са инжикливилерни хьурай сакай, ахпа хъфида зун лагьана. Им зарафат туш, рикӀивал за гафариз. Лап гьакьван зи вил хьанва, зи дидед ватан, зи халуйрин хуьр, вообще вири патарихъай зун ина экъечӀна фенвайди я, гьа иниз хкведайди я. Ахпа гьакӀ хьайила зун шад я куь вилик, гьа и къенин хъсан тебрикдиз ухшар, это, ярашугъ тир юкъуз акъатна. Гила уьмуьрлух зи дуст, къелемдин дуст, уьмуьрлух хизандин дуст, сифте шиирар гваз Алирза Саидован патав атайди я Абдуселим Исмаилов, гъвечӀи поэма гваз аялар патал кхьенва. Вичи сифте яз таниш хьайиди я абур кьвед, акунваз ада лагьана хьи, гьа сифтегьда къачуна гьа кӀелна, гьа чарар гваз, Межид муаллим, Гаджиев Межид, журналдин редактор тир, гьадан кьилик фенвай. Яда, я лагьана, килиг гьихьтин гада атанватӀа чи патав. Гьа сифтегьда лагьана журналда авай чарасуз тушир акъваз жедай хьтин материалар хкудна, им тадиз туна гьа журналда акъудна кӀанда лезги халкьди кӀелдайвал. Гьакьван бегенмиш хьана кьабулайди я ам. Гьадалай кьулухъ Алирза Саидов амачирдалай кьулухъни, гила ам за и урусри лугьудайвал по наследству. Зи дустни хьана, зи къелемдин юлдашни хьана, зи хизандин дуст авайди я. Гьадалай кьулухъ гьадан къелемдикай хкатзавай гьар са цӀар за кӀелнавайди я. Заз хъсан чизва, гзафбур хуралайни чизва, гьакӀ хьайила за гьа кардал дамахзава, дуьз лагьайтӀа. Дамахни ийидай кар я ам. Вучиз лагьайтӀа, виридакай кьегьалар жедай туш, игитар жедай туш, амма игитриз кьегьал, гьахьтин тежриба авай, гьахьтин инсанриз къимет гун, гьабурун къадир хьун, гьамани баркаллу кӀвалах я чи патай. Гила инал лагьайвал, Абдуселим Исмаилова, белки яргъал фейини мумкин я, за ихтилатна куьне, за акъвазара, эгер яргъал физваз хьайитӀа. Абдуселим Исмаилова инал къейд авурвал вири жанрайра кӀвалахнавайди я. Аялар патал, чӀехибур патал, проза, поэзия, литературная критика, публицистика, театральная, это, драматургия, амма телевизионный фильмаяр и так далее, и так далее. Гьибур аватӀа, виринра вичин къелем ахтармишнавайди я ада. Ахпа ихьтин карни авайди я литературада. Гегьеншвал, сергьятрин, ихьтин яратмишунин сергьятар гегьенш хьун, ам гьамиша вири яз гьисабзавай туш. Гегьеншвал туш чун шадарзавайди Абдуселиман яратмишунра. Деринвал фикирдин. Гьи тема, гьихьтин жанрда кӀвалахиз хьайитӀани, ада деринвилиз къимет ганва. Кьвед лагьайдини, кьадардални кар алай туш литературада, еридал кар алайди. Гьа еридин патайни гьа баркалла къвезва. ГьакӀ хьайила чун шад я. Нагагь лагьана акӀ туширтӀа, еке сергьятар кьуна, гзаф кхьена лагьана, ахьтинбур чаз гзаф авайди, ну чна ахьтин кар тебрикзавач. Ахпа мадни лугьун чна, бажарагъ инсанарни арадал къвезвайди дуьньяда. Аллагьди пай гузвайбур акъатзавайди арадал. Амма гагь-гагь гьайиф къведай крарни жеда. Бажарагъни квахьна, вара-зара хьайи ксарни акурди чаз. Инсаниятдиз чида гьахьтин месэлаярни. Ахпа ам вири туш. Кар алайди бажарагъ я Аллагьдин патай ганвай. Ну, вири туш. Амма агакьун патал мураддив, гьа бажарагъдал чавалмиш хьун патал, алахъун патал хъсан чирвилерни кӀанда, хъсан образованиени кӀанда. Гьа кар чир хьана, гьахьтин чирвилер, образование, вичиз алакьунарни ава Абдуселимахъ. Ибур вири шартӀар я чӀехи бажарагъдин. Пуд лагьайди, гьам галачиз, гьа кьве шартӀни кьилиз фидач. Пуд лагьайди им вичин акьул балугъ хьайилахъди жавабдарвал. Жавабдарвал авачир касди вирида кьабулдай хьтин цӀар кхьидач. Ам вичин чӀехи мурадрихъ агакьдач. Гьахьтин жавабдарвални ава Абдуселимахъ, гьа им заз тестикьариз кӀанзава, яргъал экскурсар тавуна, просто гьакӀ са хиле кьуна фена, за тестикьарда гьа жавабдарвал авай кас тирди, гьавиляй гьада исятда къе куь вилик экъечӀна, имтигьанни гузвайди, гьавиляй чна гьадаз капӀни язавайди. Абдуселим Исмаилова литературадиз вич 40 йисав агакьайла хьиз акьул балугъ хьана, яру галстук аваз, ахпа комсомолец хьана, ахпа ингье социализм туькӀуьрна чна, къе-пака коммунизм жеда лугьузвай 80 лагьай йисара, адан 40 йисар тир. Агакьнавай чагъинда жегьил итим тир, хъсан планар авай адаз, хъсан кхьидай затӀар авай, амма сад лагьана квез акурвал виридаз, чи еке уьлкве чинихъ талукьна, амукьнач СССР, ватанни вири чи элкъвена савдада авай базардиз. И арада кьил квахьун мумкин тир гзаф, виридан квахьна, гьелбетда. Кес-пача хьана вири жемят, вири уьлкве, гьабурухъ галаз Абдуселимни. Акъваз хьана вири, гила вуч жедайди. Амма Аллагь патай бажарагъ ганвайла, жавабдарвал авайла, чирвилер хъсан яшдив агакьнавайла, ахьтин касдин кьил квадардач, адаз ихтияр авач ахьтин кьил квадардай. Вучиз лагьайтӀа адал вил ала жемятдин. Сад лагьай буржи гьар са писателдин, амма чӀал гъилевай, гаф гъилевай устад я, гьакӀ хьайила гьа гафуналди, гафуниз къуват гун. Кьилин ихьтин зур алай, хцивал алай проблемайрал фикир желб авун. Ахпа гьабур гьар са касди гьиссдайвал, чӀугвадайвал чпел рекьер къалурун писателдин сифтени-сифте кьилин ам я, буржи я. Гьа гъавурда авай Абдуселима акьван са яш хьанвай туштӀани, жегьил итим яз, гьа исятда дуьнья инихъ физватӀа кьатӀана, ада фикирна хьи, бес лагьана кӀанда писателри гьи патахъ фидатӀа, жигъир гьатна вири халкь шегьре квахьнава. Вот. Гьа арада гьада кхьенва, квез вирида чизвайди я гьа поэма, «Чи рикӀ алай» поэма я гьам, еке са вакъиа хьанвайди я, рахун, луькӀуьн, кхьинар, гьадакай дискуссияр гзаф хьанвайди я, гилани рахазмайди я гьадакай. «Ирид тӀал» лагьана поэма. А поэмада ихтилат физва ирид тӀалдикай: муьгьуьббатдин тӀал, хизандин тӀал, кӀанидан тӀал, тӀебиатдин тӀал, жемятдин тӀал, уьлкведин тӀал. Ибур вири къалурнава ада, ам гьа и дуьньядин сад лагьана дегишвал хьана, инсандин кьил квахьнавай арада кхьенвай поэма тир, са тӀимил кьван ихьтин тадивални кваз кхьин тавуна акъваз жезвач, сифте гафда лагьана писателривай, вирида кхьизвай ахьтин шиирар, вирида ихьтин гьа рекьевай, гьа арада ада вичин публицистический жуьреда и поэма кхьена. Амма ам сифте тир. Чи гьуьжетар куьтягь хьана ахпа, вучиз лагьайтӀа адан гуьгъуьнаваз и ирид тӀал ахпа вуч хьана? Яваш-яваш акъатна са-са тӀал, гьар са тӀалдикай чӀехи са эсер, кьилди ктаб. Вот. ГьакӀа гьа инал тӀварар кьур «Дустагъда муьхъер», гьакӀа гьа инал тӀварар кьур драматургия эцигнавай кьван пьесаяр, ахпа и гадарнавай, есир хьанвай хьиз акъвазнавай аялрин гадарна тунвай хьтин хуьрер, чин чкӀанвай, ахпа фильмаяр, гьабур вири гьада ирид ктаб кхьена гьадалай кьулухъ, гьар са ктаб са тӀалдиз багъишна. Гьа тӀал гегьеншарна гьар са ктабда. Къвезвай проблемаяр хцидаказ эцигна жемятдин вилик, ахпа виридалайни вуч патал кхьена абур ада? Кхьена ада абур, мурад-метлеб вуч тир? Тез-пача хьана кьил квахьна. Гьи патахъ фидатӀа чизмачир инсанар, инсан. Гьадан са повесть авайвал, «ШейтӀанрин къугъунар» лугьудай повестьда къалурнавай хьтин, кьилин геройдин гьал къалурна, са бедендин къене кьве къуват сад-садан къаншарда аваз, дяведиз экъечӀун. Са гьабурукай малаик я, муькуьмни иблис, гьа са беденда. Ахпа гьа гьалда авай инсандиз рехъ къалурун авторди вичин буржи яз кьуна. Гьахьтин метлеблу затӀ адакай Москвадани атайбуруни хъсан къимет гана, кхьинарни гзаф хьана. Гьана гьахьтин писатель я, амма гьам заз лугьуз кӀанзава, заз чидай гьал за вахана са жуьреда тестикьариз, жавабдарвал вилик кутуна кӀвалахзавай писатель я. Мад лугьун чна, алай вахтунда несилар къвез алатзава, дявеярни куьтягь жеда, вири дуьньяда такур кар амачиз инсаниятдиз. Амма исятда эхир авачир куьтягь тежедай дяве физва. Адаз эхир авай туш, я садни гъалиб хьайибур аквадач, я магълуб хьайибур аквадач, гьелелиг, я аквандач мукьвал вахтара. Амма руьгьдин дяве я. Гьа дяведани, дяведикни ада кьил къакъуднавач Абдуселима. Ам а дяведин женгчи я, а дяведин иштиракчи я. Адан къуват автомат туш, адан къуват гаф я, чӀал я. Гьа чӀалал, гьа гафунал адавай таъсириз тахьайтӀа халкь, ам писатель жедачир. Ахпа гьам хьтин масабурни, нагагь лагьана, гьахьтинбур алачиртӀа чилел, и дуьнья фадлай амачир жеди. Вучиз лагьайтӀа куьне фикир це. Гьикьван дявеяр жезва, гьикьван яракьар ийизва, абур вуч патал икьван, абур чарасуз крар я. Яракьламиш хьун, дявеяр тухун, вучиз лагьайтӀа чарасуз, вучиз лагьайтӀа гьадалай чӀехи къуват авачни? Ава. Гьадалай чӀехи къуват я гафунал таъсирна, камалдалди акъвазарун, четин месэлаяр гьалун. Амма а къуватар инсаниятдиз бес жезвач. Чна лугьузва, чи чӀехи пачагь Москвада авай Путин лугьузвачни чна, ажеб хьана гьахьтинди арадал атана лагьана. Гьадан къуватарни бес жезвач гафуналди, камалдалди акъвазарун. ГьакӀ хьайила бажат са кар акъатайтӀа лагьана, кьвед лагьай нубатдал яракьдал къвезва чун. ТахьайтӀа яракь герек авай затӀ туш. Эгер гафуниз къуват авайтӀа, эгер акьулдиз къуват авайтӀа, чун дявейрал къведачир. Инсаниятда гзаф вахтара хьанвай, тикрар хьанвай крар я ибур. Куьне заз багъишламиша, зун гила ништа мад я акъат хъийида, я акъат хъийидач, акъатайтӀани гила жуван жемятдикай са гъвечӀи суьгьбет тухуз кӀанзава заз. Ахпа амайбур гуьруьз рахурай залай. Ахпа инсаниятдин кьилел атанвай крар я вири. Ша чна са гъвечӀи вил вегьин. Зун литератор я, зун шаир я, гьакӀ хьайила за и литературадал кӀвалахзавай чешнеяр къалурзавайди. А вири крарин ана лугьудай ихтияр заз авай туш виридакай. Бес мад хьаначирни ихьтин крар? Хьанвайди. Ихьтин вакъиаярни, ихьтин араярни хьанвайди. Вахтарни алукьнавайди, алатнавайди. Четин вахтар лугьузва. Четин тушир регьят вахтар дуьньядал садрани хьайи туш. Я жени ийидач. ГьакӀ хьайила, элкъвез-элкъвез чарх хьиз тикрар хъжезвайди вакъиаяр, бес гьа вахтунда гьикӀ экъечӀна гьахьтин крарай, гьихьтин кьил акъудна акьуллу инсанри, писателри. Вучиз лагьайтӀа гила лапни аси хьанвай вахт я. Чаз цаварикай, цаварин чкай хъел атанва, пайгъамбарарни ракъур хъийизмач, амач чаз. Гила гьа пайгъамбаррин везифаярни акьуллу халкьдихъ рикӀ кузвай писателрин хиве гьатнава. Им за абур хкажун туш, ам гьа гьакӀ язвайди. АтӀа эвел инсаниятда гьукуматар, империяр кутадайла, Грецияда, Италияда, гьанра шаирни пайгъамбар гьа са гафунал лугьудай тир. Гьабурун везифаяр сад хьиз аквадай тир. Ну, гила вири грамотныяр хьана, алфавит чирай кьванбуру вирида ктабар акъудзава, хизанризни зиянар гуз, авачир кепек шейи харжиз ктабар акъудзава, тӀварарни гзаф хьанва, ктабрин кьадарни гзаф хьанва, я кӀелдай абур авач, я къимет гудай абур авач, ну, ан куьчуьр рахазвач. Абур литературадилай спекулянтар я. Абур алатна фида. Зун жавабдарвал вилик квай и чи юбиляр Абдуселим хьтин кар рахазва къе. Вот. ГьакӀ хьайила, бес гьахьтинбур мад хьаначирни юкъугай? Адаз чешнеяр авачирни? Авай, конечно. АтӀа фад йисара, 18-й, 19-й век урусрилай, атӀа са ихьтин вахт мад хьайила Чеховакай хабар кьада. Гила Чехов ибур вужар я лугьуда, вирида чизвайди. Лугьуда бес, лугьуда, интервью къачудайла, вуч жезва чи уьмуьрда лугьузва, им вуч къайда я, чун квел къведа? Чехова лагьана, ада лагьана, са гьикӀ мус хьайитӀани лагьана, дегиш жеда лагьана, амма исятда авай гьал амукьнаватӀа, амукьиз хьайитӀа лагьана, инсан квахьзава лагьана. Инсан гъиле акъатзава лагьана. Вот. Гьа гьакӀ кхьинизва, ада куьруьз яцӀуз лугьудай кас тир. Мад хьаначирни ахьтинбур хьана, Революция хьайила ахьтин гъавурда акьун тавуна, гьи рекьяй фида, са кӀвалин къене буба са рекье, хва са рекье гьатнавай четин вахтарани, бес Алексей Толстой вичин «ТӀал алай камар» роман кхьена, гьанани гьахьтин образ арадал гъана. Ахпа Шолохова кьил акъатдайвал Григорий Мелехова эхир рехъ жагъун тавур, рекьелай алатнавай чӀехи са образ арадал гъана, лезгийрик хьаначирна хьана, гьа йисара чи Шамир халади, Шамир Мурадова, инсанвилиз баркалла лагьана ктаб акъудна. А ктаб вири сад хьиз гъавурда акьуначир а ктабдин. Са-сабуру лагьана, гьамиша хьиз риторик хьана лагьана, и риторический тӀвар гана лагьана, «Яша Дагъустан» лугьудай хьтин тӀвар хьана лагьана. Гъавурда авачиз ихтилатар тир гьелбетда, адаз аквазвай виликамаз шаириз чир жеда. Халисан шаириз гьиссзавайди я, вичи чпиз ганвай пай ганваз акурди. Адаз чизвай дуьнья гьинихъ физватӀа, инсанвал квахьзавайди, инсан инсан яз амукьзавачирди, гьада гьавиляй аман минетна жуван лезги жемятдиз лагьана инсанвал хуьх. Эхир мад гьа инсанди, а инсан авай пата хьана кӀанда. Иллаки шаир инсанвал, инсан авай пата хьана кӀанда лагьана. Гьабурун арадиз, гьабурун жергеда фена гьабурун къвалав акъваздай ихтияр къачур писатель, ам чӀехи жавабдарвал авай писатель я. Гьахьтин писатель я чи юкьва авай Абдуселим Исмаилов. Чна чалай вуч алакьда кьван? Чавай адаз са шейни кӀанзавай туш. Адаз кӀанзавайди я чун къадирлу жен, за Мегьарамдхуьрел хьайидалай лагьана, чаз Аллагьди вири ганва, амма и къадирлувал чаз мискьивилелди ганва лап. Чун герек кьадар къадирлу туш. Ахпа бес жезвач чаз гьа къадирлувал, къимет гунал. Ну, заз чиз, и зи хайи жемятди адаз рикӀин сидкьидай лап къиметни гузвайди я, адан гуьгъуьна гьамиша хийир-дуьадин гафни жеда. Чи мурад вуч я кьван? Чи мурад гьадахъ сагъ чан аваз, яргъи уьмуьр вичин планламишнавай, вичи Аллагьди ганвай пай эхирдал кьван гъидай, вири мурадар кьилиз акъатун я, чи мурадар, ниятар хъсанбур я, къенибур я, кьилиз акъатрай чи мурадар. Абдуселим Исмаилован гафариз композитор Гьасанагъа Мурсалова кхьенвай «КӀанивилин мани» тамамарда чна исятда. чухсагъул. Азиз дустар, чна давамарзава чи шад межлис ва гаф гуз кӀанзава чи районэгьлидиз. Доктор философских наук, профессор Салигь Шабанович Муслимоваз. Буюр, гьуьрметлу алим, буюр, квез гаф гузва. Гьуьрметлу дустар, инал Ханбиче Хаметовади вири патарихъай къимет гана чи юбилярдиз, яргъалдини и дериндай. ГьакӀ вахтунда за гзаф рахадач, за са кьве гафуналди зи фикирар лугьуда. Заз лугьуз кӀанзава, юбиляр къени ам зи ученикни тир, ада чи хуьре, ЦӀигъа, Кьасумхуьруьн райондин кӀелайди я. 72 лагьай йисуз университет куьтягьна хтай вахтунда ам муьжуьд лагьай классда кӀелзавай тир. И вучни эхиримжи партада ацукьнавай дакӀардахъай гзаф дикъетдалди килигдай, яб гудай. Заз гьа сад-кьве тарсуниз фейи вахтунда чир хьана, им яргъал фидайди. Идакай чӀехи ам жедайди, вичин жавабрайни, ихтилатрайни, вичин вири патарихъай. ГьакӀ хьайи вахтунда, адалай кьулухъ ама за университетдиз хъфена кӀвалахна, кӀвалахиз. Абдуселимни гьахьна университетдиз. Университетдани за адаз тарсар гайиди я. ГьакӀ хьайи вахтунда заз ам лап гьакӀ жуван хайи аял хьиз, ам я, хотя чи арада са 10 йис ам авазва, 10 йисан разница возраста. ГьакӀ хьайи вахтунда заз лугьуз кӀанзава, чна Абдуселимал гьа вахтунда дамахзавай тир, гилани дамахзава, къуй вич чи гедани идалайни артух абур хьуй, агалкьунар, чна 80 йис хьайи вахтунда и залда, белки идалайни чӀехи залда гьадан творчестводиз къимет гуда. Азиз дустар, къе чаз аялар атанва и залда, ваз чидай гьалда, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин. Абуру Абдуселим Исмаилован шиирар кӀелиз атанвай аялар, абурукай садаз за буюр лугьузва, Бубадин чуьнгуьр тӀвар алай шиир кӀелзава Абдурагьманова Алёнади. Буюр. Абдуселим Исмаилов, Бубадин чуьнгуьр. Псисдин гьизил къара, гьатай хьиз гьава, залан хьана нефесдиз акӀанва къава. Манини я, шелни я пашман рикӀин сес, амма мани лугьуз кӀанз рахазва зи мез. Гуя йифен чӀулавал, мичӀивал ацӀай, манивал туш маниди илгьам яз рахай. Гуя къава акӀанвай зил къара чилер, ацукьнач и чуьнгуьрдал, киснавач симер. МичӀи йифен дарвиле цлагъ гала ам, уьмуьрлух зи утагърай чукурнава гъам. Ам илгьамдин варз хьана куькӀвена цава, заз михьини кьезилни ийизва гьава. Ви сес даим рахазва бубадин алат, зи уьмуьрдин йигинвал, мурадрин таратӀ. са тӀимилдилай вилик лагьайвал, Абдуселим Исмаилов, адан гьар жуьре жанрра кӀвалахзавай писатель, шаир я. Иллаки заз лугьуз кӀанзава, кьетӀен фикир гузва драматургиядиз. Саки заз чизвайвал, 10 тамаша эцигнава Абдуселим Исмаилован пьесайрин бинедаллаз лезги чи багъри театрда. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава неинки вичин хуьруьнви, адан яр-дуст ва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин музыкадин ва драмадин театрдин кьилин режиссёр, Дагъустан Республикадин халкьдин артист Мирзабег Кадырович Мирзабековаз. Азиз тир ватанэгьлияр, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, заз чи коллективдин патай рикӀин сидкьидай квез сагъвал лугьуз кӀанзава, вообще районэгьлийриз виридаз. Сад лагьайди, вучиз лагьайтӀа театрдин куь алакъа исятда садани за чиз икьван мукьва хьайи туш. Эхиримжи йисариз килигайла чун, за чиз виридалайни ихьтин сих алакъаяр хьанва театрдинни Сулейман-Стальский райондин тамашачийрин. ГьакӀ хьайила, гьелбетда, театрдиз куьмек тахьайла, театр саймиш тавурла, ихьтин чи халкьдин шаирар, халкьдин драматургар жезвайди туш. Сифтени-сифте, конечно, театрдиз вичин мумкинвилер хьайила, вири патарихъай, гьадаз гьевес хьайила, чаз регьят я ихьтин инсанар арадал гъун, гьабурук тамашаяр эцигун. За чиз не только Дагъустанда, Россияда авач гьахьтин драматург, са театрдин къене муьжуьд, кӀуьд, 10 спектакль эцигзавай. Ну, им и чӀехи агалкьун я. Има просто маса чаз чпини кхьин тавуна, только гьада драматургия кхьиз хьанатӀани, адаз фадлай гана кӀанда Дагъустандин халкьдин писатель лагьана. Чаз чна капар я. Кьвед лагьайди, конечно, заз Абдуселим гьамиша заз не только дуст я, амма, конечно, гьелбетда, стхани хьиз я. Вучиз лагьайтӀа аял чӀавалай кьулухъди чна хайила чи, не только шиирар кхьиз башламишна Абдуселим чӀехи хьайила. Абдуселим школада амаз, вад-ругуд лагьай классда авайла башламишзавай шиирар кхьиз. Чи художественный самодеятельностьда хуьре авани кӀеледал чна тамашаяр эцигзавай гьа хуьре. Санани авачир мумкин тир а вахтунда. Чна тамашаяр эцигиз, къунши хуьрериз концертар тухуз, тамашаяр тухудай тир. Туш сисхьан хувичи хулхура. ГьакӀ зун дилекчи тир, ну, вири секретарь хьайиди чна. Ну, исятда чӀехи яш хьанвай инсанри, гьабуруз зун акурла рикӀел хкида, гьихьтин агалкьунар квез школада куьне яратмишзавайди лагьана. Гьелбетда, рикӀ вичин халкьдал хьайила, рикӀ вичин яратмишунрал хьайила, а инсан а булахдавай авай яд кьурадайди. Абдуселим жегьил лекьре шараг хьиз хкаж хьана, гидин дагъдин къавал хкаж хьана хьизди, исятда лув гана хьиз, мийи Дагъустандин элкъвена хьизди, вичин яратмишунар мани лугьуз, мани лугьуз, мани лугьуз, гьар сикада элкъвена вичин ватандиз хтанва исятда инал. ГьакӀ хьайила и чка Кьасумхуьр заз хьиз гьадазни багъри я. Вуч лагьайтӀани, гьар инсанди гьикьван вичин ватандикай яргъа хьайитӀани, са вахт къведайди, гьа вичин ватандиз къведа. Ну, вахтунин мумкин я чи хуьруьн жемятар гьа вахтуниз килигна куьчарна. За чиз са вахт къведа, гьа абурал къвена вичин ватандиз хкведайди вири. Гьа чилер гьакӀ гадардай туш. Абдуселиман мурадни гьам я. Вичин вири яратмишунра гьа гьам фикирда аваз кхьизвайди, гьар сеферда хуьруьз хъфиз, гьа булахрай яд хъван хъийиз вичиз генани гьевеслу, гьа ци, гьа инсанрин чкайри, гьа бубайрин сурари, гьа гадарнавай хуьруь адак гьевес кутуна, эхиримжи йисара пуд югъ тамаша кхьиниз. За гьа тамаша кӀелай вахтунда, вообще гьадалай вилик за повесть кӀелна, повесть авайди адакай. Има просто зун гьакӀ зурзурна гьада. Ам бязибуруз мумкин чагай виринра къалуриз хьанвач а тамаша. А тамаша куьтягьна эхирда дидеди сурукай, бубади сурукай къарагъна хкежна лугьузва: куь эхир гьикӀ жеда, балаяр, куь шегьердиз гадарна, ватан гадарна фенва. Куь эхир гьикӀ жезва, сад пиянистка хьанва, сад алкаш хьанва, сад дустагъда ацукьарнава, садаз вичин бине гадарна, садаз кьисмет хьанвач бахтлувал. Жагъанач вичи чка. ГьакӀ тамашаяр Абдуселиманбур вири залзала къачуртӀани, зиярат къачуртӀани. Вообще, муьжуьд-кӀуьд тамаша эцигна за театрда къене. вири тамашайриз и чӀехи халкьди къимет гайиди. Заз рикӀин сидкьидай лугьуз кӀанзава, исятда чна эхиримжи сеферда Абдусалиман Мамнунан «Чирагъ» тамаша эцигна. Ну, гзаф четин тир гьадакай тамаша эцигун хьиз, философ, им философдикай тамаша кхьена эцигун гзаф регьят кӀвалах туш, четин кӀвалах я. Иллаки хъсан пешекарар, артистар тахьайла, ихьтин маса материал абур тахьайла. Ну, гьикӀ ятӀани, вуч ятӀани тамаша чаз атай инсанри, килигай инсанри лагьана: чухсагъул, баркалла, ну, къалурна чна тамаша адакай, исятда сефер яз чна адакай кхьена. Абдусалиман фикирда исятда ава чӀехи пьеса кхьин Етим Эминикай. Квез чизва, къведай йисуз чи чӀехи шаирдин, чи классикдин Етим Эминан юбилейни йис я. Гьада кхьидан гаф ганва исятда, заз чиз гьи къайдада агакьнавай чидач, ну, заз чиз гьада куьтягьда завершать ийида. Ну, зун умудлу я адахъ, я чӀехи чи халкьдиз чаз гьахьтин са савкьват мад хкин хъийида чи яратмишунра. Ам исятда кхьидай лап хъсан чагъида ава, коллективди чи театрди ам гзаф мукьва я, гзаф багъри я. Вучиз лагьайтӀа театрдихъ галаз гьамиша хъсан алакъа авай инсан садрани къерех жедай туш. Зун бязи шаирриз, абуруз килигай сад мекьва, зун шад я, вучиз лагьайтӀа заз аквазва исятда дегиш жезва чи уьмуьр. Хъсан патахъ дегиш жезва. Бязибуру лугьуз, ма атӀа вахтара икӀ тир, атӀа вахтара икӀ авай, атӀа икӀ авай лагьана. Мумкин, аваз жеда, исятда мублагь хьанва, исятда инсанар более-менее яшамиш жезва хъсандиз. Исятда Аллагьдиз шукур хьуй, чахъ элкъвенва михьи ихьтин хъсан, михьи инсанар. Районра авай кӀвалахзавай руководителарни, ихьтин вообще театрдиз фикир гузвай инсанарни, культурадиз фикир гузвай инсанарни, чи эдебиятдиз фикир гузвай инсанар гзаф хьанва исятда, гзаф жезва. Гьада чун умудламишзава гележегда хъсан жедайди. Квез сагъвал хьурай, рикӀин сидкьидай квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй, гьуьрметлубур. Куь гележегда къведай йис чаз виридаз бегьерлуд хьурай, бахтлуд хьурай, чаз девлетлу хьурай, чун руьгьламишрай куь ихьтин къазанмишунри, шадвилери, чаз къеникди шадвилери. ГьакӀ, баркалла, сагърай куьн. Абдусалимаз за жуван стхадиз лугьузва, са чӀавузни вун ягъанмиш жемир, викӀегьдиз хьухь, кьуьзуь жемир, лугьумир, гьа гаф лугьумир, вообще кьуьзуь жез лагьана, ваз ихтияр авай туш кьуьзуь жез. ГьакӀ, чун ви къуллугъда акъвазиз гьазур я. Сагърай вун. Чухсагъул, гатфарин мани Гьава Падишагькибирован ва, гьелбетда, гафар Абдуселим Исмаилован. Тамамарда Майила Яхъяевади. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, чаз къе хтанвай мугьманриз рикӀиз акӀ кӀанзава хьи, гьарда са гаф лугьуз. Лагьана гьабуру, абуру лугьунди, заз чидай гьалда, исятда заз нубатдин гаф теклифиз кӀанзава чи багъри газетдин, «Лезги газетдин» кьилин редактор Ибрагьимов Мегьамед Ибрагьимовичаз. Заз чи мярекат башламишдалди Мегьамед стхадихъ галаз ихтилатар авурла, ада лагьана хьи, 1200-лай виниз чаз чи районда «Лезги газет» кхьенвайди. Зи фикирдай, Мегьамед, мадни кхьида, йикъар амазма чаз «Лезги газет» кхьида. Мад заз рикӀел хкиз кӀанзава къе и мярекатда, ам къалурзавайди телевидениеда чи чкадин, гьелбетда, ам къалурзава вегьедайди ютубдиз, интернетдани. Заз Майрудин Бабахановичан са фикир рикӀел хкиз кӀанзава, ада лугьузва хьи, цӀийи йисуз виридалайни хъсан пишкеш я жуван багъририз, ярар-дустариз жуван патай газет кхьин. Вучиз лагьайтӀа гьар са нумра хтайла рикӀел хкведа, заз и газет вичин патай и зи дустуни, и зи халуди, и зи имиди кхьенвайди лагьана. Гьавиляй тираж артух жедайдак чна еке тир умуд кутазва. Буюр, Мегьамед, ваз гаф. Сагърай, сагърай, Ярагьмед муаллим. Салам алейкум, чи чӀехи шаир СтӀал Сулейманан ирс хуьзвай играми жемят. За са кар къейдиз кӀанзава, и чили лезги халкьдиз, дагъларин уьлкведиз захавилелди хейлин кьегьал рухваярни рушар багъишнава. Къе чун вири гьа ихьтин векилрикай сад тир Абдуселим Исмаилован юбилейдин шагьидар я. Заз квез виридаз къенин Милли Межлис тебрикиз кӀанзава ва кьилди Абдуселим муаллимдиз вичин юбилей мубаракиз кӀанзава. Чи лезги халкьдин руьгьдин жебе хьана мадни ялавлу, девлетлу, жанглу чешмейралди артухарун патал квез Аллагьди чандин сагъвал, яргъи уьмуьр, къуватар гурай. Геждалди рахадач зун, вучиз лагьайтӀа залай вилик рахайбуру Абдуселим муаллимдин бажарагъдин вири терефар къейднава. Ахпа инал Ярагьмед муаллимди лагьай ихтилатриз къуват яз, «Лезги газетдин» кьилин редактор яз за са алава хъийиз кӀанзава. Къе зун атайла почтадин отделениедиз мугьман хьана, начальникди ихьтин руьгь кутадай шад хабар гана, гьелелигдалай къенин йикъалди 1300-див агакьнава и районда «Лезги газет» кхьенвайбурун кьадар. Амма има эхиримжи нетижа туш, вилик са гьафте кума 28 лагьай декабрдалди хуьрерай гьелелигда вири делилар агакьнавач. Чна еке умудар кутазва, шаз хьиз цӀини ина тираж 2000-лай алатда лагьана, гьакӀ жени Аллагьди гайитӀа. Ахпа адакай Майрудин муаллимди лагьанвай ихтилатни лап камаллу ихтилат я. «Лезги газет» хьтин савкьват гьар гьафтеда хемис юкъуз, жуьмя юкъуз кӀвализ хквезвай, а кьадар берекатар гваз, а кьадар цӀийи муштулахар, хабарар гваз, заз чиз идалай хъсан савкьват жедай туш. Къуй куь виридан кӀвалериз гьамиша къвезвай хабарар шадбур хьурай. Заз Абдуселим муаллимдиз и шад вакъиадан уьмуьрда кьиле физвай чи «Лезги газетдин» вири коллективдин тӀварцӀихъайни тебрикиз кӀанзава, вирида саламар вахкузва. Чна Махачкъаладани къейд хъийирвал я чи играми писателдин хайи югъ. Квез виридаз Аллагьди чан сагъвал гурай. Абдуселим муаллимдиз гъвечӀи хьтин савкьват яз чна гьуьрметдин грамотани багъишзава, яратмишунрин хиле хейлин йисара бегьерлудаказ кӀвалахуна, Дагъустандин литературада кьакьан тир кукӀушар муьтӀуьгъаруна, лезги чӀал хуьнин ва еримлу авунин карда лайихлувиле акъвазна ва 70 йисан юбилейдихъ галаз алакъалу яз. И Гьажи Давуд тӀвар алай ктабни чи шаир Музаффер Меликмамедова кхьенва. Сагърай. Сагърай, Мегьамед, сагърай. Заз лугьуз кӀанзава хьи, Мегьамед, еке чӀехи, виридалай чӀехи пай «Лезги газетдин» тираж еке хьун паталди инал чи президиумда ацукьнавай райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан чӀехи пай квайди. Гьавиляй куьне гьамиша адаз чухсагъул лагь, а кӀвалахар адан рикӀиз кӀан я, адаз кӀанзавайди гьар са лезги хизанда «Лезги газет» хьун. Азиз дустар, за мад са аялдиз теклифзава. Шалбуз Ибрагьимов, «Ша килигиз» тӀвар алай шиир, Абдуселим Исмаилован. Абдуселим Исмаилов, «Ша килигиз». Чи шегьердиз гьайванхана атанва. Чаз акурбур, чаз такурбур гьайванарни ацӀанва. Лацу север, цӀару мергер такурбур, дагъдин фил алай шикил къачурбур. Ша килигиз, ша гекъигиз, вилералди килигин чун, кьуьзуь маймун къугъвадайла, попугаяр къачуз паяр рахадайла. Гьуьлерайни, живерайни, къумарайни, тамарайни, бул я, бул я мугьманар, махарик квай асланар. Вири жуьре гьайванар аквада квез, ша килигиз. Дагъдин лекьер, рехи сикӀер, перленгарни тамун кацер, къефесра ава, кичӀе жемир асланрикай, лацу цӀар квай балкӀанрикай. Ша килигин, ша гекъигин, ачухнава гьайванхана, ава гьар са гьайван ина. Абдуселим муаллим, аквазвани чи аялриз гьикьван хъсан, рикӀиз кӀанзаватӀа куь шиирар. Аллагьди бахтлурай абур, я Аллагь. За нубатдин гаф ва хвашкалди лугьуз кӀанзава шаир, «Самур» журналдин вичин шиирар мукьвал-мукьвал жезвай цӀи, вичин юбилейни хьанвай Шихнесир Къафланован хва Зульфикъар Къафлановаз. Буюр, мубаракрай. За са шумуд цӀар чарчяй кӀелда, амма ихтилатар хуралай лугьузва квез. Зун къе гзаф шад я, чан рикӀинбур, чан жуванбур, чахъ галаз ихьтин шад мярекатда иштиракунал. Сенфиз яргъални туш зи фикирдиз, за гьихьтин пишкеш гваз зи рикӀ алай ватандиз, куь патав вуч гъида, вуч гваз къведа, захъ еке девлетар авай туш, захъ авайбур цӀарар я, шиирар я. Ихьтин цӀарар за квез кӀелзава, квез багъишна, зи азизбур, руьгьда аваз дем, куьн акваз зун хтанва, гьакӀ аднава дадмишиз ем, куь рикӀин цӀал чранвай. Зун хтанва, яна курар, буьркьуьшив рез вахтуниз, гьикӀ хкведач тирла нурар куьн зи гъамлу бахтунин. Сагърай куьн. Абдуселим стхадикай, инсандикай хьиз, шаирдикай хьиз, чӀехи писателдикай за яргъалди рахаз жеда. Амма къе зун са терефдал адан яратмиш гьалтзавай кьве гуьрчегвилел акъвазда. Кьве гуьрчегвиле куьне фикир це. Абурукай сад инсандин винел патан гуьрчегвал я, муькуьдни къене патан. ЧӀехи писателдин, зи дустунин фикирдай, инсаният патал къене патан руьгьдин гуьрчегвал сад лагьай чкадал ала, ам гьахъни я. Вучиз лагьайтӀа, винел патан гуьрчегвиливай, къене патан гуьрчегвал галачиз инсан пайгъамбардин дережадиз акъудиз хьанач, я женни ядач. И кьве гуьзелвиликай кхьин тавур дуьньяда классикар хьанвач, къени гьа кар давам жезва, мадни жеда. И месэла эхирда гьеле нукьта ийиз фад я. Исятда зи рикӀел классикрин классик тир дуьньядин тӀвар-ван авай французрин машгьур писатель Виктор Гюгодин «Собор Парижской Богоматери» роман хквез. Ана кьве игит ава кьилин, сад абурукай къарачи руш Эсмералда, муькуьдни зенгчи кӀулац Квазимодо. Им бежер акур кичӀе жеда инсан, муькуьд гуьзелрин гуьзел, суларин суна. Амукьвай агатайла, таниш хьайила, КӀелзава адан рикӀелай, адан капут алатна, алатзава, Исмаилан гуьрчегвал кӀвачерик аватзава, гьадан руьгьдин гуьрчегвиле чун ашукьар вичелди. Килиг садра гьихьтин деринда гьахьзаватӀа, гьахьнаватӀа французди зурба писатель. Чи Абдуселим стха гьахьтинбурукай я. Вучиз лагьайтӀа, инал заз мад са кар къейд ийиз кӀанзава, Абдуселим стха и сифте гуьрчегдиз акси лагьай чӀал туш ваъ, адаз аксина, гьар са касдихъ, лезги чӀалал яшамиш жезвай, дуьнья кьунвай, чи шарда яшамиш жезвай гьар са касдихъ и кьве гуьрчег вуна хьана кӀанзава. Гьайиф хьи, има тек бир жедай кӀвалах я. Пайгъамбар гьакӀ арадиз къвезвай, винел патай къенепан гуьрчегвал санал хьайи вахтунда ахпа арадиз къвезвай пайгъамбарар. За жуван ихтилат Достоевскийдин са гафуналди акьалтӀариз кӀанзава. Адахъ вичин стхадиз Михаилдихъ элкъвена лагьанвай гафар ава. Инсан зурба сир я, стха. Зун ам чирнавай машгъул я. ГьикӀ лагьайтӀа, заз жувакай инсан хьана кӀанзава. Инал квез фикир мумкин я, Абдуселим стха са гьина ятӀа тахсирдик квай классик ваъ. Абдуселим стхади са ятӀа чаша къачузвач. Гьабурукай менфят къачуниз, классикрикай, вичин рехъ-хвел, вичин уьмуьрдинни тӀебиатдин философиядал чан гъизва. Зазни лугьуз кӀанзава, Абдуселим стхади, ви чан сагърай, куьнни чанар сагърай, азизбур. Заз лугьуз кӀанзава хьи, зурба айиб я гьисабзавайди. И телефондин зенгер атайла, ихьтин мярекатриз къведайла, мад чна мярекатар тухудайла, гьам хкуда. Зи тӀалабун я. Им сад лагьай сефер туш. Гьуьрметлу дустар, вун вуч патал ханва зи яр? Композитор Асеф Мегьман, шаир Абдуселим Исмаилов. Тамамарзавайди чи ансамблдин солист Эрзиман Османов я. Мад са ученицадиз теклифзава, Лиана Рахманова, Абдуселим Исмаилован «Къизил гуьллер» тӀвар алай шиир. Абдуселим Исмаилов, «Къизил гуьллер». Къизил гуьллер, къизил гуьллер, зи рикӀ алай цуьквер я куьн. Экуьн кьиляй къизил гуьллер, виридалай иер я куьн. Сада жегьре, сада яру алукӀнава перемар. Садбур хъипи, садбур лацу, хьанва гъвечӀи къелемар. За гьар юкъуз гуда квез яд, хъукь къайи яд зи гъилелай. Цуьквер чӀехи хьурай фад-фад, яд гун фидач зи рикӀелай. Зи рикӀ алай къизил гуьллер, гуда за квез виридаз. Чи гьаятни жеда иер, цуьквер гзаф хьайила. Гьуьрметлу дустар, чи мярекат давамарзава. Гила заз, гьуьрметлу Абдуселим муаллим, чи чкадин авазвайди шаирар, чаз авайди я «Куьредин ярар» тӀвар алай гьахьтин центр чи шииратдин. Гьелбетда, Шагьабудин Шабатов, буюр, за квез теклифзава микрофондик атун. Абдуселим хана, чӀехи хьана атӀани кӀеледал, ам гъалиб чи хьиз алазва кьакьан зурба къеледал. Гьич са карни авур кас туш гьеле-меле гьилледал, бажарагъдин пай ганвай инсанрикай сад я ам. Куьреви яз акъатнавай чи яркӀарин кӀамарай, кьил акъудиз алахънавай шадвилерай, гъамарай. Аял чӀавуз тӀимил кицӀик чумал кӀватӀнач тамарай, зегьметдив вердишбурукай, за лугьун квез, сад я ам. Гьа зегьметди ялна а кас бажарагъдин кукӀушрихъ, хкаж хьанва ам кукӀушдал инсанвилин чӀехи тир. Ам а касдин алакьун яз, агалкьун яз аквазва, субутзава куьнер алай чаз кьилини рехи тир. Алад вилик, анжах вилик, кагьул авурмир алад вун, ваз хуш хьанвай шегьре рекье тахьурай гьич галат вун. Ви тупӀарин рикӀериз кьий къелем кьунвай мягькемдиз, гележегда мадни къекъуьгъ къекъвейди хьиз уьтквемдиз. Эминахъ ви рикӀ кузвай кьван, якъин заз акуна, бейтер тваз адахъ галаз суьгьбетарна авуна. Гьар са шаир вичин гел тур, ярж тир вичин девирдин, квайди дуст кас аквазва заз гьамиша ви уьмуьрдик. Писатель яз машгьур я вун халкьдин лугьур тӀвар ала. Гьакъикъат я, лугьун за ваз, анал зурба кар ала. Яла, яла, муьтӀуьгъ жемир, кӀула авай вун парциз, вафалу яз амукьрай вун эбеди яз а тӀварцӀиз. Мурад я зи, мадни гьакьван яшар хьун вахъ рикӀивай, тахьурай вун гьич легьзеди вун авай гьа рикӀивай. Чухсагъул, Шабатов, сагъ-саламат хьурай вун, я Аллагь. Сажидин Саидгьасанов, буюр, муаллим. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр, квез хош гелди, азиз тир мугьманар. Чи виридан рикӀ алай кар я Дагъустандин литературадин классикар тир Етим Эмин, СтӀал Сулейман кул. Ну, чун агакьнач. Къе чаз къе мугьман хьанва Дагъустандин халкьдин шаир Хамчи Хамедова, Дагъустандин халкьдин писатель Абдуселим Исмаилов алай девирдин классикар я. Ша чна гьабурал дамах ийин. Абдуселим Исмаилов, зун Махачкъаладиз акъатайла, Лезги газетдиз, писателрин союздиз ва радиодиз фидай адет авай тир. Ана кьил чӀугун тавуна хкведачир. Са сеферда фейила Абдуселим Исмаилова килигна, чун мукьувай таниш туш, зи гъиле са дафтар гана, зи ни хала поэма кхьенвай гъвечӀи, за хабар авач, гьам рецензия гун патал Абдуселим муаллим квев ганва. Сажидин муаллим лагьана, на им лагьана, вири рифмовать я авунвач. Шаирар авайди лагьана, жез вири цӀарар рифмовать тийидайбур. Шаирар авайди я, рифмовать ийиз кӀанз алакь тийидайбур. Вала алакьдатӀа, им рифмовать хъия вири. За инал чухсагъул лагьана хтана кӀвализ, куьтягьна, хъфена зун радиостанциядиз, Абдуселим муаллим лагьана за, зи гъил элкъуьрнава, килига. На туькӀуьрнавани, хъсан я, ваъ лагьана за, гьа. На ам кӀела, за туькӀуьрнавай чӀал. Я залум лагьана, на михьиз рифмовать хьи. Адан сифте вариант ихьтин тир, халкьдин махункай ибарат яз, за хъуьтуьлдалди лагьана, хабар нивай гузва квез, жагъуналай цацунвай, кьасухда чини куьрен гуьлуьтди кӀан къазунвай, мани гъиз кьуьлуьз къугъвадайла губандиз, яхалмишир чини куьрен цаца агъна табандиз. Ну, рифмовать авуна, чухсагъул, Абдуселим муаллим, вуна инал Дагъустандин халкьдин шаир Хамчи Хаметовади къейд авур кьетӀенвилерикай жавабдарвал гьана асил яз акуна заз. Хамчи ваха, Дагъустандин халкьдин шаир, гьамиша вичикай менфят гузвайди я. И шиир за Абдуселимаз бахшдайлани, гьадакай менфят къачуна, за гьам кӀелда. Абдуселим гьам шаир, гьам писатель, драматургни яз виридаз машгьур я. Ам Эминан фондунин яз председатель, хьайи чӀавуз гуьмбетдик кваз гьазур я. Хайи хуьруьн тарихдикай суьгьбетар авун адан лап рикӀ алай кӀвалах тир. Гьар гьикая, гъиле чӀугур гуьмбетар, я рикӀин патан кӀелевийрин булах тир. Сегьнеламиш ийиз хъсан эсерар, тарихни кваз хкизва чи рикӀерал. Мани гъиз гьар жуьредин сесерай чукӀурзавай ширин сесер никӀерал. Абдуселим хайи Самур журналдин гьар нумрадин язва чӀехи жавабдар, чи чӀаларни ада Аллагь паталди акъудзава гьар йисуз са сувабдай. КӀелеви хьуй, Урушбави тӀвар алай, ам гьи хуьряй хьана лагьаниз вуч ава, гьикаятар теснифзавай саралай Абдуселим писатель чахъ вич ава. Ибур Хамчи Хаметовади Сулейман бубадин мярекатдал лагьайди, Етим Эминакай рахадайла, сада Цилингай я, сада ам Ялцугърай ала, ам гьинай хьана, вуч я, гьам вич ава лагьайвал, Хамчи вах, куь гафарикай менфят къачуна, садбуру лугьузва ам Урушбадилай я, садбуру лугьузва КӀеледилай я, амма гьинай ятӀани, куьз лагьайтӀа хъсан шаирар гьар са касди вичин хуьряй гьисабзава, куьз сагърай. Заз чизвайди я, вичи ахпа юбилярдиз гаф гайила лугьуда вуч хуьряй ятӀа. Инал за гьадаз багъиш яз, СтӀал Сулейманан районда ихьтин еке вакъиа хьайила, зи СтӀал Сулейман ктаб багъишзава за гьадаз. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу яратмишзавай чи райондин интеллигенция, за гзаф тӀалабзава куь виридакай инжикли тахьун, вучиз лагьайтӀа вахт яргъалди физва, Абдуселим муаллимди лагьайвал, хтанвай делегация Махачкъаладизни хъфена кӀанзава. Гьавиляй, амма Абил Межидов, чи Сардархуьруьнви Абдурагьман Межидован хва, Дербент шегьердай хтанва, гьадаз гаф тагана жедач. Буюр, Абил. Салам алейкум, зи гьуьрметлу райондин жемятар. Хамича Хаметова инал лап деринда вири яратмишунрин акахьначтӀани, характеристикаяр ганва чи Абдуселим муаллимди. За эгер башламишна кӀан хьайитӀа абурукай рахаз, за гвай белки гьакьван иердиз, гьакьван гуьрчегдиз, дериндай лугьузни жедач. ГьакӀ хьайила зун абурал акъвазни жедач, заз виридаз мубарак ийиз кӀанзава чахъ авай ихьтин зурба, бажарагълу писатель, гьахьтинбур чи районда генани гзаф хьурай, бахт хьуй, берекат хьуй. Адан шииррин, гьадан яратмишунрин деринвал рубаийрин са кьве тӀварцӀина даже чаз аквазва. Абур за квез исятда лугьуда. Яд авайла, ванни жеда булахдин. Я гьерекат, я гуьрчегвал тахьайла, уьмуьрди квел кьуьзуь дамахда. И фикирар зурбабур я инсанди вилик эцигзавай суал гьихьтинди я. Инсанди уьмуьр вуч патал куьн яшамиш жезва лугьузва. ГьакӀ хьайила за рикӀин сидкьидай мубаракзава адаз генани хьанвай са гъвечӀи яшар. 100 йисалди агакьдалди анал аламазмай кӀарар, гурарин, гьана виниз вини кьилел хкаж хьурай, гена зурба яратмишар хьурай, вичихъ яргъи уьмуьр хьурай, гьадалайни и виридалай дуьньядал багьа шей язва сагъвал, гьа сагъвал хьурай. И са гъвечӀи пишкешни зи патай. Абил, чухсагъул, гьуьрметлу дуст. Ва чи районда фадлай тешкил хьанвай культурадин центр авайди «Куьредин ярар» тӀвар алай, адан председатель Агьмедпаша Агьмедпашаеваз за буюруз микрофондихъ. Гьуьрметлу мугьманар, квез хвашгелди. Яратмишдай интеллигенциядин патай, Сулейман-Стальский райондин виридан патай квез Абдуселим Исмаилов ва Зульфикъар Къафланов, квез куь юбилейный йисар мубаракзава, квехъ агалкьунар хьурай, квехъ мадни зурба агалкьунар хьурай, сагъвал хьурай. И куьне кьведани лугьун герек я, 27 йис идалай вилик «Куьредин ярар» культурадин центр тешкил хьайи сифте кьилелай и чахъ галаз алакъаяр хьайиди я ва хуьн ийизвайди я. Гьаниз килигна, комитетди акъуднава решение квез дипломар гун. «Куьредин ярар» культурадин центрдин комитетди Лезги писателрин союздин отделенидихъ галаз санал акъуднавай къарардалди чна дипломар гузва Сулейман-Стальский район, «Куьредин ярар» культурадин макан, Лезги писателрин союздин отделение. Диплом гузва Дагъустандин халкьдин писатель, Дагъустандин искусствойрин лайихлу деятель Исмаилов Абдуселимаз. Халкьдиз, ватандиз намуслувилелди къуллугъ авунай, эдебият ва меденият вилик тухунин кардик кьетӀен пай кутунай. «Куьредин ярар» культурадин центр. Гьа ихьтин диплом гузва алай йисуз вичин 60 йис тамам хьанвай чи бажарагълу шаир, чи яр-дуст Зульфикъар Къафлановаз. Сулейман-Стальский район культурадин, «Куьредин ярар» культурадин маканди Лезги писателрин союздин отделениди санал тир къарардалди диплом гузва бажарагълу шаир, таржумачи Зульфикъар Къафлановаз. Халкьдиз, ватандиз намуслувилелди къуллугъ авунай, эдебият ва меденият вилик тухунин кардик кьетӀен пай кутунай. Дипломрихъ галаз чалай алахъдай гъвечӀи са подарокарни ава, гузва. Ктаб «Кабус-наме», 1000 йисалай вилик акъатнава, им зурба ктаб я, им къимет авачир хьтин ктабар я, ибур амай туш дуьньяда. Гила 27 йис алатайла зи гъиле гьатнавайди, 27 йис вилик са ктаб гьатнавай тир зи гъиле. И ктабрикай за умуд кутазва, Гзаф хийир хкатда чи яратмишзавай ксариз. Гьелбетда, ктаб еке савкьват лугьузвай къимет авачир шей я. Чи шаиррин диде яз гьисабзавай чи районда Муслимат бахди гьадан вичин эсерар вири санал кӀватӀна, кьилдин ктаб акъуднава, гьадан яратмишунрин шиирар кьил алаз. Ктабда гзаф ихьтин насигьатдин, чи уьмуьрдихъ галаз алакъалу хъсан эсерар гьатнава, им чи патай савкьват квез адазни. Чи Раисудин стхадини ина вичин патай подарок яз ганва чун, вручать авун паталди. Чухсагъул, гьуьрметлу дустар, чухсагъул, Куьредин ярар. Аллагьди квехъни еке агалкьунар хьурай. Къуй Аллагь квекай, гьар садакай Дагъустандин халкьдин шаир, я тахьайтӀа Дагъустандин халкьдин писатель тӀвар къазанмишдайбур хьурай. Азиз дустар, куь гурлу капар ягъуналди за юбилярдиз микрофондихъ теклифзава. Азиз зи ватанэгьлияр, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, мугьманар, ярар, дустар, за куьнни и залда къе тебрикзава. Зун и мярекатди жуваз ихьтин гьуьрмет авуниз цаву агакьарнава. Я Аллагь, квезни куь уьмуьрда ихьтин кӀвалахар гзаф хьурай, дережаяр хкаждай. Са кӀвалахди заз дерт гузва, жафа хьана, лагьай кьван ихтилатрихъ жув чӀалахъ хьана, пакадилай дегиш хьана хьуй, гьаникай ксезва заз. Дугъриданни, им за жуван хайи ватан яз гьисабзавайди я, гьамиша гьар са камуна. Зи хъсан яр-дуст Муса эфендиди заз са шумуд сефер чина алачна, вун лагьана яшамиш иниз жез ви рикӀ Кьасумхуьрел алайди я. ГьикӀ жедач кьван, 19 йисуз зи уьмуьр, виридалайни бахтавар уьмуьр, аялвал, жегьилвал, и майдандилай кӀеледал 25-27 километр рехъ кӀвачи атӀуз уьмуьр фейила, им гьикӀ рикӀел алудда, гьикӀ рикӀел алатда. Гьавиляй жуван яратмишунрани гьам гьамиша рикӀяй акъатзава, дерт яз гьар са чӀехи, гъвечӀи эсерра жезва, вуч вичелай хкиз жезва, гьинлай хкиз хьайитӀани. Зи прозадин гзаф шейэр гьа и райондин кӀелдайдаз аквазва райондин акунар, шартӀар. Эхиримжи за повестрин, гзаф тахьайрин повесть, са шумуд повесть санал авунвай. Сад авунвай чӀехи эсер башламиш жезва и майдандилай. ГьакӀ хьайила, за зун гьа и чилин кӀус яз икьван гагьдани гьисабзавайди я, къедлай кьулухъни гьисабда. Чухсагъул, пара сагърай виридаз, зи ярар-дустариз, залда ацукьнавай. Зун чӀалахъайбур лагьай гафарни вири рикӀин сидкьидай лагьанвайбур я. Пара сагърай чи инал къе манидарар лагьай, зак просто гьакӀа лувар кутуна, икьван гуьрчег сесер, икьван ихьтин талантар авай район, икьван гагьдани тир, гилани ма республикада гьамиша кӀвенкӀвевай, гьамиша сад лагьай чкадал алай район я вири патарихъай. Са Сулейманан суварар вучиз тухузвай, са Эминан тӀвар вуч я районда авай. ГьакӀ хьайила чунни гьабурун гуьгъуьнаваз алакьдай са ихьтин пай кутаз гьазур я. Шаирриз кӀанзавайди сифтени-сифте яратмишай инсанриз яб гудай, кӀелдай инсанар я ва къадирлувал я кӀанзавайди. Къадирлувал, Нахамбичеди хъсан лагьана месэлайкай. Къадирлувал я кӀанзавайди, къадир чаз и районда гьамиша къадирлувал авайди аквада. Нариман Шамсудинович даях я чи газетрин, чи журналрин. Эгер гьа и район хьиз, эхиримжи йисара Мегьарамдхуьруьн район хьиз, ихьтин къадирлу тиртӀа чи культура патал, искусство патал, чун абад жеда. Чун абад жеда, накь и 20 лагьай числадиз Дербентда Мурадхановрин хизанда амай актриса Зарифадин вечер хьана. Хайи райондай касни атанвач. Има пара гьайиф жедай кӀвалах я, пара рикӀиз тӀар жедай кӀвалах я. Ахцегь райондай, ма абур чир хьун кӀан. Ахцегь райондай са касни атанвач. Ибур анжах къадирсузвилин арадал гъизвай кӀвалахар я. ГьакӀ хьайила мад сефер пара сагърай, куь къадирлувилай, куьне чаз гузвай къиметдай, чаз ийизвай гьуьрметдай. Ну, кхьизвай инсан я за, са кьвед, са кӀелдан, пуд кӀелдан, са шиирарни кӀелда. Сифте ихьтин са гъезел, лирикадин. ГьикӀ хьана вун чи уьмуьрдиз? Аялдал хьиз, гьикӀ хьана вун чи уьмуьрдал, аялдал хьиз хъуьрезвани? ГьикӀ хьана вун жегьил чӀаван имаратра къекъвезвани? Халичайрин чуьнуьхнавай гурари вун хкажзава, адан юкьвал гайи пӀатӀдин ифин чандал хквезвани? Таб мийир заз, хъсан яни жув кьарайсуз гуьзлемишун, умудри ваз лифрехъ авай вилин лувар эвезнани? Ви вилерин игьтияжри тавханадин рак ачухна, ипекдин лаз акур абур бахтлувиляй ишезвани? Йикъар-йифер гьисаб тавур варцарни кваз легьзеяр я, дуьз лагь, рикӀе куькӀвей лампа мадни къизгъин хъжезвани? Са кар ава и дуьньяда, рагъ экъечӀда ахкӀун патал, гьикӀ хьана ам цава амаз, са нур артух хъинезвани? Вил галамаз жуван, жувни уьмуьрдин гъед яз чарадан, сагърай лугьун гьамишалугъ рикӀ атӀудай мерез яни? Абдуселим гъавурда тур, уьмуьрдин дад алцумдайди, бахтлувилин хел кӀамай кьван залан жедай терез яни? Жуван яркӀи патарикай заз ихьтин гзаф шиирарни ава, вири са шиир кӀелиз кӀанзава заз, куьруь шиир. Са. Зун вад юкъуз хъфейди хьиз кьепӀиниз, чукварда ваз хьана яркӀи чилерин, мам хьиз хъвазвай гьамга нефес фитӀиниз, эчӀелна зун хуш лайлайрин зилери. Аран вацӀу, макъан вацӀу вацӀари, ахгакьарна зав дад дерин чешмейрин, макьар вирин юкьва авай нацӀари. Перде яна вилик къенин сегьнейрин. Ина мулкар пайи-паяр тавунвай, пехилвал нефс экъечӀ тийир ерийра, зи рикӀел хер ийиз хьанач гафунивай, гапурдивай тваз хьанач гъил ивийра. Ви къуншивал хата тушиз вакӀазни, валарикай хкат тийиз жаллатӀар, са вад юкъуз са чӀиб алай Кавказдин ахкунач заз и терс девирдин гъалатӀар. Къачагърин гел амачиз и тамара, хъфенвайла абур вири шегьерриз, гьич акъунач тфенгдин ван япара, я хабарар сими лугьур зегьеррин. Цуькврен хъунчни, хузран мугни чкӀизваз, такваз яргъа уьлкведивай барбатӀ тир, я зун, я зав, я сад-садав кикӀизвач, я пачагьдив барбатӀ авун таратӀ тир. Квахьна вири малкамутрин суфатар, тухвайди хьиз селди чпин тапаррин, и чилел бул шииратдин таватар, цӀийи иви атана зи дамарриз. Зун, атлу яз зи ашкъидин, илгьамдин, къекъвена тек лезги чилин рекьерай, я буьркьуь лукӀ яз амачиз исламдин, я гьай тушиз маса динриз эверай. Заз акуна Шалбуз дагъдин кукӀвалай, зи чин гьикьван гуьрчег, михьи мублагь я, адан иес вич халкь хьайи чӀавалай, чилел зи халкь цава чӀехи Аллагь я. За виридаз теклифзава, дустар зи, вад къуз кьванни ахлад хайи хуьрериз, регьят жеда квез алудиз вахтари, рехъ жагъуриз руьгьдин михьивилерихъ. Чухсагъул. Буюр, цуьквер, цуьквер гузва квез. Гьуьрметлу дустар, ша чна гурлу капар гъин. Дагъустан Республикадин халкьдин писатель, Дагъустандин искусстводин лайихлу деятель Абдуселим Исмаилов. Мубаракрай! Сагърай, дустар, Аллагьди хуьрай куьн. Къуй куь кӀвалера шадвал, садвал хьуй, чи районда абадвал.